Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir slime yapacağız. Yine neden dedim bilmiyorum. Ama bu slime şöyle olacak. Şöyle normal guaj boyalarla değil de keçeli kalemlerle renklendireceğiz. Peki diyeceksiniz yanına niye siyah boya aldın? Bunların rengi az gelirse bu siyah boyadan ekleyerek onların rengini birazcık koyulaştırabiliriz. Şimdi hemen malzemeleri sayayım. Keçeli kalem, guaj boya, sonra orada su var. Su var arkadaşlar, bakın şu, ama keçeli kalem için. Sonra pamuk var keçeli kalem yine için. Tutkal var. Saç kremi var. Tıraş köpüğü var. Şurada şampuanlar var ama ben şampuan kullanmak şu an istemiyorum. Ve tutkal karıştırmak için bir çubuk ve de kase, bir de borakslı su var. Bir de arkadaşlar borakslı su var. O zaman hemen başlayalım. İlk önce şu tutkalın bir hepsini dökelim. Hemen dökülüp gelsin bu. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben buna su koymayacağım. Hatta birazcık koyamayız. Hayır, koyamayız. Yok, koyabiliriz arkadaşlar. Birazcık, çok az. Tamam. Çünkü ben çok sulu slime sevmiyorum. Sonra zicikli tarzı oluyor. Hemen karıştırıyoruz çubuğumuzla. Evet, hemen şimdi devam ediyoruz. Tıraş köpüğü ekleyeceğim. Şöyle bir tıraş köpüğü. Wow, buna ne olmuş? Evet arkadaşlar, şimdi tıraş köpüğümüzü ekleyeceğiz ama az ekleyeceğim. Şu an su gibi çıktığına bakmayın, böyle pufur pufur. Az ekleyeceğim dedim de yine dayanamadım arkadaşlar. Çok ekledim. Neyse, karıştıralım yine. Ay, keşke önce rengimizi ekleseydik. Ben hangi renk yapacağıma şu an karar veremedim. Evet, ben sarı renk yapacağım. Hem tutkalın rengi hem de onun rengi. Buna karıştıkça. Hatta o keçeli kalemlerden kullanmayalım. Ya da kullanalım ya. Şimdi slime'ımı bir kenara çekiyorum. Geldik keçeli kalemlere. Şimdi şöyle bir şey. Pamuğumuzdan biraz alıyoruz. Bunu bir yerden görmüştüm. Arkadaşlar. Bir kanaldan. Arkadaşlar, Gül ablayı tanıyor musunuz? Gül abla böyle yapıyordu. Benim de boyalarım bittiği için ben de keçeli kalemle böyle yapacağım. Şimdi kopya çekmek gibi olmasın ama şöyle böyle yapıyordu galiba arkadaşlar. Ben böyle biliyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar boyadım. Olmazsa şeyini çıkarırız. O içindeki şeyi. Şimdi şunu şöyle atıyordu galiba. Hadi git canım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi gitti. Bakayım. Oldu mu? Evet. Bu kadar yaptım. Bir bakalım olmuş mu? Nasıl alacağım? Arkadaşlar, böyle bir su oldu. Çok azıcık sarılık verdi. Şimdi şurasını bir çıkarmaya deneyeceğim. Çıkarırsam ve çıkardım, evet. Evet arkadaşlar. Burayı da çıkardım. Bakalım akacak mı ama. Hemen akıtıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkardım ama ellerim battı. Şimdi neyle sileceğim? Bakın arkadaşlar, ellerim nasıl oldu? Şu an oradan çok gözükmüyor. Ama suyumuzda böyle bir şey oldu. Bakın şöyle. Şimdi suyumuzu buna ekleyeceğiz. Ekledim arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar, bence oldu. Şu an kameradan az gözüküyor ama oldu. Ama içine yine birazcık daha koyulaşması için siyah ekleyeceğim. İnşallah çok da siyah olmaz. Hadi bakalım. Evet. Şimdi bir damla ekledim. Çünkü siyah çok etki veriyor. Arkadaşlar, olamaz, bu siyah olacak. Ve hazır son arkadaşlar. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Oldu. Evet. Yo. Aha arkadaşlar, sizden gri gözüküyor. Ama burada sarı bir renk, böyle nasıl desem, böyle bir sarı renk. Bakın, hatta şu anda gözüküyor. Şey olmadı. İçine biraz tutkal ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar. Şöyle tutkalımı süzmüştüm. Onu da kalanını ekledim. Gördüğünüz gibi ne kadar tutkal çıktı içinden. Evet.
Evet arkadaşlar, ben birazcık daha boya ekledim. Birazcık daha sarılık getirsin diye. Evet, şu an güzel bir sarı oldu. Bakın. Şu an güzel bir şey. Oradan böyle gri gibi gözüküyor. Ama buradan gerçekten bir sarı. Evet, şimdi saç kremimizi ekliyoruz şöyle. Arkadaşlar açıp gelin. Evet, karıştırıyoruz. Buralarda hep şey oldu valla. Vaa, buraya krem düşmüş. Ne çok kötü oldu bu görüntü. Evet arkadaşlar, şimdi borakslı suyumuzu ekleyeceğiz. Şuradaymış. Böyle azar azar ekliyoruz. Size katılaştığını göstereceğim. Kendim yapıp geleceğim. Bakın arkadaşlar, katılaştı. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, slime'ımı yaptım. Gerçekten mükemmel bir slime oldu arkadaşlar. Ama yine her zamanki gibi istediğim rengi tutturamadım. Ama arkadaşlar, benim için rengi çok önemli değil. Kıvamı güzel olsun yeter. Şimdi ben bir tane daha yeşil slime getireceğim. Bakalım hangisi daha güzel. Evet arkadaşlar, şimdi size bir soru soracağım. Hangi yeşil slime daha güzel? İkisini de ben yaptım. Bakın, ilk şunu bir göstereyim. Ayrı bir yeri var çünkü bunu şimdi yaptığım için. Bakın arkadaşlar, şöyle ayrı bir yeri var. Ayrı bir yeri var diye çıtlıyor. Çok güzel bir slime. Beni biraz çok açıldı. Arkadaşlar, bu arada mısır nişastasını getirmeyi unutmuşum ve koyamadım. Şimdi koyarsam bir fark etmez. Daha çok cıvıklaştırır slime'ımı. Bakın. Arkadaşlar, şu an ayağa kalkmıştım demin. Evet, bu slime'ım böyleydi. Şimdi ikinci slime'ıma geçeyim. Evet. Şunu alayım. Topla canım sen bunları. Bakın, ben olsam hangisini seçerdim? Bunu seçerdim ama renk olarak bunu seçerdim. Çünkü bu metalik olmuş. Bakın. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir slime'dı. Siz hangisini beğendiğinizi yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu paylaşırsanız da sevinirim. Bir sonraki video kadar görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.